Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur naqgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw-eu 16-anr dzaw ma de. Arbar heugar hawsher. Aqlizaq heughaq aqjeq janrluf ngar, arbar heugar aqjeq garkawv mawrlar nga laer haw-awq. Aqjeq garkawv aertaq nya laer saqlaqma tiqpov gui maeq ma de, yawpar nar taq lawq de. Jeqzaq bo-eu deuq bawqlaw baw-eu mae. Armaer arbawr narsmr uqmov nuir-awr bawqlaw bawluf nga. Aqyawf bawqlaw baw-eu tersar zawr-aer narhaq muiq nya. Aqkaq zaqguq deuq bawqlaw baw nya duidui-eu mae. Bawqlaw baw-eu-aq, Aqkaqzaq-eu arpoeq yawzawr khav-eu jeqbir tiqjeq mae. Or, aqjeq janrluf nga aer lawr nya aqbur aqli deuq-or. Or, aqlizaq heughaq arlawq, bawqlaw baw nga jer, aqduimaf Aqkaqzaq deuq bawqlaw baw nya-eu garkawv aertaq-euq garkawv pyeuf mae lawq. Nuiatav tiqpov saqlaqma par gui maeqnaeq ma lawq. Jeqzaq bo-eu deuq bawqlaw baw-eu mae. Armaer arbawr narsmr uqmov nuir-awr bawqlaw bawluf nga. Aqyawf bawqlaw baw-eu tersar zawr-aer narhaq muiq nya. Aqkaq zaqguq deuq bawqlaw baw nya duidui-eu mae. Bawqlaw baw-eu-aq, Aqkaqzaq-eu arpoeq yawzawr khav-eu jeqbir tiqjeq mae. Iqnan yadzaw-eu sanqbof armawr-aq, ba laer-eu sanqbof armawr hawmawr pyeuf mae lawq. Ba yawhuiq bof, ghaq ba yawnyir bof pyeuf mae. Sanqbof armawr heugar aqdui maeqhu paw tiqtiv sar tiqtiv dzawkhaeq ma. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan-aq, jeqzaq bo-eu deuq bawqlaw baw-eu mae laer mae lawq. Dawq uqdzan nar-aq bawqlaw laer mae. Aqbur aqli deuq bawqlaw laer hawsher. Bawqlaw. Jeqzaq bo-eu deuq bawqlaw baw-eu mae. Bawqlaw, bawq, baw, ba, ba, baw, bawq, bawqlaw. Jeqzaq bo-eu deuq bawqlaw baw-eu mae. Nymrpov aqduimaf banqkeuv lafkhoer anr sanqbof armawr deuq gui dzawq ma lawq. Saqlaqma jeqhu tiqpov gui maeq ma, yawpar nar-aq taq yawr. Bawqlaw, bawq, baw, ba, aw, baw, bawq, bawqlaw, aer, bae, baeq, lafbaeq, ar, bar, baq, lawrbaq-a. Nymrpov saqlaqma narhaq gui caw-awr lawq, banqkeuv yawzaq keuv jeqhu gui dzawq ma. Nar pawnae gui caw yawr. Bawqlaw, bawq, baw, ba, ba, baw, bawq, bawqlaw. Nymrpov banqkeuv yawhuiq keuv sanqbof armawr deuq gui dzawq ma. Aw, baw, bawq, bawqlaw, aer, bae, baeq, lafbaeq, ar, bar, baq, lawrbaq, lawrbaq, baq, bar, ar, lafbaeq, baeq, bae, aer, bawqlaw, bawq, baw, awr. Nymrpov aqbur aqli nawmaf yawqha yawmuir par gui dzawq-awr, yawqha gui nya-aer ngae keuvni gui dzawq-awr. Iqnan yadzaw dawqkar danr-aq, luf laer aer-eu sanqbof armawr hawmawr pyeuf mae lawq. Luf laer hawsher aqbur aqli deuq. Nymrpov heugar lafov paw jav-eu sanqbof heudeuq-aq lawr laq, dzawqzaq deuq yagui garkawv heudeuq pyeuf mae. Aqbur aqli deuq nae dzawr zeur yaf lafkhoer-anr sanqbof armawr deuq pyeuf mae mirnae, Zaqdeuq nuima lafkhoer ciqcurni yawqha yawqha tiqpov gui-awq. Nymr pov-aq tersar guirdov guirdov aqzaqzaq laer guihaw-awq. Nymr pov-aq saqlaqma nae tiqkawv lof-aer tawqgui haw ma lawr. Arjaq arbawr uqduq, arjir aqma uv uvluf-eu mawr-euq mae. Aqyawf davler-awr arjir ya uv yurler-euq mae. Aqyawf-euq aqli arjir ya uv yurluf mae. Nymr pov aqbur aqli nawmaf deuq taef-aer yawmuir par tiqpov par guihaw-awq. Nymr pov aqduimaf sanqbof bof dzawr ma. Yawbae tiq hmq lafkhoer lawr, armar paw jav-eu arbof hawr-eu arshar paw jav-eu arbof durler nar, arkawv kawv tawf-awr laer taqmaeq lawr. Heugar aqduimaf aqmyan myanluf mr dzaw laf lof lawr mae lawr gar, arshar paw jav-eu sanqbof armawr, armar paw jav-eu sanqbof armawr aqgeu mawr durler nga lawr laer hawr nae, tersar jir guirdov guirdov-aer kawv tsaf-awr lawr aqjox gui nga laer lawr. Heugar maqshawr lar deuq khawf ni-aq, comment khawf narhaq nya taef-a. Jir nar-iq saqlaqma nae tiqpov par daeq dzaq haw ma lawr. Bala, bawma, lawrbaer, bifnaeq, yawbuf, yawbur, arbeuv, banq. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, aqduimaf ba laer aer-eu sanqbof armawr heugar bof dzaw jeq pyeuf ma lawr. Ba yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Ba yawnyir bof-aq heulof bof mae. Lawr paw biftaq sanqbof heudeuq khawf ghawqmya pov bof dzaw gui dzaw-awr lawr. Bawqlaw, bawma, lawrbawq laer mae. Ghawqmya pov bof nya ngar keuvni bof dzaw gui dzaw. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, ardanq baetaq-euq dawqcaev naeq-aer tsaqler-euq bof-anr yawtsaq kawv laer taqmaeq lawr. Yawjeq mqjeq heugar bae, armaer bawqlaw laer bif-a nar heugar smr hmq bitser taq mae lawr. Tuvluf nga laer tiq hmq nya, diqluf nga laer tiq hmq nya, bawluf nga laer tiq hmq nya mae. Heu smr lafkhoer nae aqgeu hmq tsaq nya laer yawtsaq kawv laer mae lawr. Gar dzir paw gar lawr. Lafov khoer nyiq hmq tov jav mae, aqbur aqli yawqha jeq hu janr haw-awr. Jir nar saqlaqma nae tsaqler nga lor laer daeq dzaq haw ma lawr. Armaer bawqlaw bawluf nga. Armaer arbawr uqmov yuf nga. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, arcar paw jav-eu arbof hawr-eu armar paw jav-eu arbof durler nar arkawv sheu tawf-awr laer taqmaeq lawr. Heujeq uqshoe ardanq bae hmq nae durler-eu mae, aqgeu hmq nae durler nga laer aqbur aqli deuq yawqha jeq hu kawv tawf haw-awr lawr. Jir nar saqlaqma nae par daeq dzaq haw taef-a. Baqba, euleu, iqbax, bisiq, nanrma, bawqlaw. Nymr pov-ar aqduimaf uqshoe ardanq bae ngae gui-euq saqlaq ya gui garkawv heugar yawqghaq nav tiqkawv lof geur-awr nae arsaq parsaq ma. Jeqzaq bo-eu deuq bawqlaw baw-eu mae. Armaer arbawr narsmr uqmov nuir-awr bawqlaw bawluf nga. Aqyawf bawqlaw baw-eu tersar zawr-aer narhaq muiq nya. Aqkaq zaqguq deuq bawqlaw baw nya duidui-eu mae. Bawqlaw baw-eu-aq, Aqkaqzaq-eu arpoeq yawzawr khav-eu jeqbir tiqjeq mae. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.